Kondén. Itu. Songan dia. Cék, cék. Bulu muné angkat bedik kan beli. Bedik kan. Aduh, betok semprong bang di. Ternyata karena aluh ngigel drama, ternyata kéweh saja. Edangan suksma banget para penonton sareng sami sampun ledang rauh niki nyiriang apresiasi terhadap drama gong Bangli luar biasa. Tepuk tangan semoga luar biasa. Hebat. Né matang bumi era baru yang setuju. Napi mawinan? Yén dong orang era lama jak bulenan basang. Jadi yén pidan lén, jani lén, jani luar biasa, yén pidan bilang ulang tahun pragat ujan. Dinai pragat calonarang duén terus. Kan heran. Makanya dia nak iri, Kabupaten Lénan meriah, Gianyar meriah, Klungkung Tabanan luar biasa. Artis ibu kota undang. Bangli pidan apa undang? Léak undang. Panas basang. Tapi ten tiang kan maklum, Bangli niku bumi lacur memang. Bangli di Bali, Bangli bumi paling lacur memang, tiang setuju. Tapi mawinan karena pasih sing lah. Tapi makanya jagat Gianyar, jagat Tabanan, apalagi Klungkung. Tapi makanya karena pasih, laut adalah sumber kehidupan. Apa bedik gaya hidup karena ada pasih. Tabanan Pantai Suka, Gianyar Pantai Lebih, Klungkung Candi Dasa, Badung Kuta, Bangli rumah sakit jiwa. Apa sih? Tapi makanya banyak jani Bangli era baru yang begitu luar biasa. Presiden dia nak judul drama ini, dia nak lihat sebenarnya itu judulnya semeton sareng sami. Judul drama ini drama legendaris Bangli yang milu dan yang orang metik di berku. Makanya teleponnya panitia Mas Eva, beli minjak yang milu beli. Oh, ternyata dia oleh kesempatan mengiringi para-para legendaris yang memang itu begitu luar biasa. Yang berpikir udah nyaan para makluan ini hidup dan ini Bang Abel yang rada hidup itu lah perlu hidup. Beda dulu. Aku udah terus suriane beda dengan lomba. Kan sing magamelan nih. Tuh lawak. Kadén gamang lah alun-alun Bangli nih. Yang cang kadén sing pergina. Eh, pergina, pergina. Antiang malu nak nu nyetel gamelan apa ya besuk kita gangguan. Berarti Anda kurang sigap dalam penampilan seorang seniman. Kalau keluar ini berarti Anda harus bisa memberikan dukungan sokongan. Betawang pergina tua ngelesek ngelepin. Berarti Anda tidak senang penampilan orang tua. Ngadakan seniman paling bangke. Kemudian kan magamelan? Hotel. Oke. Sing magamelan. Sing magamelan. Oh. Sing masalah. Masalah sing gamelan kan masih yang penting. Ampura ring penguasa jagat Bangli utawi saking dura negara tenot nyén. Remet sih. Aku mau tanya sing not nyén. Pada kasar di murdaning jagat Bali, berau itu luar. Ini cak omong. Dura negara. Daning jagat cukup. Jauh. Ane tiosan dura negara ni nyén rauh. Oh, gitu. Élingang, wénten saking luar Bangli rauh prasida nyingakin gunging ayah-ayahan titiang. Suksma aturan titiang. Titiang seniman tua. Ai, ada pentong kan Bangli sing lah apa? Lah rumah sakit jiwa. Memang itu anugerah dari sono. Sing anugerah ini kan kabar ini selama ulang tahun ini kan luwung ulang tahun. Luar biasa. Iya sih, nawang apa alun-alun terbesar di Bali sekarang? Alun-alun Bangli terbesar. Ngomong, mari ci uli Bangli, adung ci Bangli ini. Woi, mulai sekarang di Jawa ada gedean kene alun-alun. Di Bangli paling besar, bonsai terbesar, ada lomba koi terbesar di Bangli. Udah, woi, ci ada badé buka. Bener. Ya, kamu apa? Oh, dia buka. Waktu ngabén. Tiang nelpon aja. Wah, lah, hujan nih, gua juga, Pak, ya kan. Mai, mai, Bapak tekan Bate. Nah, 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 nah. Jam 6.30 udah jam berita, Pak. Umpangé ulung. Umpang ulung. Nyén ngulungang? Sing tawang cang. Yo orang cang. Ini orang cang. Anda mengundang masalah, Anda seniman, saya pun juga seniman. Yang kita ajak bicara siapa? Jangan anggap sepele para penonton. Banyak kan penonton intelektual. Berbicara masalah badé, bukan cang ulungan. Kabel itu. Kabel papat, dua metungguk, ané dua nu babaro itu. Ini apa filosofi, apa maknanya dari tumpang itu, Mbak? Apa maknanya? Apa, Bro? Karena beliau seorang maestro juga sekaligus pahlawan Bangli untuk kemerdekaan Bali. Sederhananya begitu luar biasa. Sing perlu kena teka-teka, yang penting anak sederhana. Jangan perlu pengakuan, yang penting dunia sudah mengakui bahwa beliau adalah pahlawannya Bangli. Oh, apa semua sih? Ampura, eh. Wénten Bapak Bupati tiosan ring Bangli. Klungkung menawi wénten, Gianyar menawi wénten. Gianyar. Ijo. Beda. Boleh nambah minum dong, antar botolnya mau. Bapak Gubernur Bangli. Pak, betul. Pak Gubernur? Betul, ngaji kesiap, gitu. Pak Gubernur, betul, itu memang ada. Oh, ampura, Pak Gubernur. Oh, anu, rabi duéné wénten nggih. Itu melawan. Kamu bener, udah rabi dané di koran. Sing nawang ki. Inggih, inggih, inggih. Masalah, hah? Ampura ring Bapak Wayan, Bapak Gubernur Bali. Sané subakti titiang. Betul. Purun titiang aturang sapunika ring Bapak, titiang polih dumun nostalgia ring nyonya. Ring apa? Sing jelas? Takonin. Oh, iya. Coba sing ngigel. Anu, Ibu Gubernur ampunang budal nggih. Nah, ada nostalgia kencang tuh. Oke, tuh, beliau. Apa beda nih? Oh. Ini lanang masa Bun Bali ini. Saja. Didukung oleh beliau karena beliau sendiri adalah seorang seniman. Oke. Tidak mau, oh, barang ada ide drama, tidak. Bukan drama. Hah? Kalau jani ini kan sinetron, itu kan keren. Ci, Pedro dari apa nih sinetron? Bintang. Dari batu-batuan. Hah? Batu-batuan kayaknya. Mana dari apa? Yang pendukungnya, oh, beliau adalah pemain intinya. Oke. Hanya terkait antara pendukung dengan inti, tidak boleh dipisahkan. Oh. Tapi cang tumben cang ngigel mai. Oh, yang bilang saya deh, cang kan nak marah-marah di begini, yang bilang apa? Lain cai kan seniman di belut masih ingusan di atas kepala Anda. Yén cang orang kéngkén, oh, yén jani ngigel, walaupun tidak kéné, tidak kéné itu, sing ada payung. Oh, Bapak jangan pergi dulu. Sing. Mana? Beda yén cang ngigel, oh, keliling tuh. Oh. Tunggu ngigel, panggungnya rame sih. Oh, rame sih. Rame sih. Beda? Begitu tunggu sing payah, masih patut sih, masih. Si, aduh. Di sini, samping. Masa bisa samping? Pang sing ada nang mau balik. Pang ada yang mau balik, beli karcet maksudnya. Oke. Oh, mas, dana. Oh, mas seru gitu. Seru. Oh, maka mas seru, ada mau celok, bisa karcis. Oh. Tong masih mau payas. Cek. Oh, si, tong masih ninggal. Hah? Tong masih ninggal biasa. Ada, baru orang sadar, apa yang ninggal, bedah. Kalau pada sen, mau bedah tuh. Oh, saya ngerti, saya ngerti. Tongos sing ngigel aji terpal. Tongos sing mapayas? Anu, seng. Oh, jegjegan. Pang sing seng. Maksudnya? Men koné cing kan bareng ngono. Yén dan sing kéné, misi-misi panggung, saya ngerti ngomong aja. Sing ngerti apa sing kena dua? Ngerti, ngerti. Sing ngigel, terpal. Terpal. Tongos sing mapayas, hah? Rame. Seng. Jegjegan pang sing seng. Aji cing ibu, eh. Seng apa maksudnya? Men jegjegan. Sing mau pergi ngeleng. Nah, ya bertawang seng, sing, sing jegjegan, tapi kan masih bangkong. Ah, badak. Seng. Nah. Sing, sing. Ané kéné apa? Putih. Tuh, adané aluminium, bungkusné sing. Eh, cang ke toko bangunan. Nggih. Sing ada orang, "Oh, Pak, tiang meli menium," sing ada kéto. "Pak, tiang meli rab seng." Sing, "Pak, tiang meli rab jegjaga." Ngomong cai. Sing yo kéto, mara cang, betul orang sing setia kawan, sing lebih kéto, mara sing gamelan, sing mau bedik. Oh, cai ban pihak. Wih, timpal cai konyanyin sing nawang. Cai ban pragina. Oh, timpal ka penabuh. Timpal, betul. Setia kawan, setia sekata. Saja. Jelema ngomong, sombong cai. Yén cang, uli pidan dadi pragina kéké. Oké. Seia sekata, apapun perintah, saya laksanakan. Oh, tidak boleh lepas dari perintah. Oh, itu setia kawan. Ya. Yén timpal demen. Demen. Pétruk milu demen. Ya. Yén timpal ciné sebat. Sebat. Oh, berarti itu setia kawan. Bener. Sing gugujan ci 100% bohong. Nah, apa di bidang ini? Apa? Bapak, bapak ini aparat pemerintah. Cang berani ngomong apa adanya, ada bukti, ada fakta. Bener. Pétruk sing setia kawan. Apa buktinya? Ih, dolar mati juga sini lu mati. Timpalé. Penontonnya mau surya. Tidak boleh. Sing ada lénan sing gaé itu. Benci. Yang uling tuni ki lén. Kan kalau macam timpal itu. Tumbén diajeng ada murdaning jagat, idang sing ngumadiang pragina wayah. Ada nasi kotak. Ada. Ada. Cang lah cuman. Begitu? Tuamah. Cang ini ada di nah. Sing cang kan ada. Rasa diri Anda. Anak generasi, anak milenial. Punya kelebihan, tapi pikir kekurangan Anda pasti ada. Orang tua, bagaimanapun kekurangannya, kelebihannya pasti ada. Tolong kerjasama anak milenial dengan orang tua. Jangan coba-coba kelebihan anak, kekurangan saya pasti saling mengisi. Nah, kalau bilang sukses, Oh, aja. Ulang tahun ke-818. Tumbén cang ngigel. Tumbén. Ini biasanya ya, kan? Sudah ada upah. Jadi, masyarakat, lén Covid, kita medem telung tiban. Sing cang ngigel. Ih. Jani, tumbén cang. Pramana bagia di cang. Saja. Ring murdaning jagat Bangli. Bapak Nyoman Sirana. Luar biasa. Sang Nyoman Sirana. Oh. Bapak. Ada, Iya, itu sing nawang. Bapak Nyoman, Bapak Sang Nyoman Sirana dengan wakilnya begitu luar biasa. Oh. Menyerap aspirasi. Aspirasi masyarakat. Aspirasi para pemuda. Oh. Oh, makanya jadi cara ini apa tujuannya drama gong? Oke. Memberikan penghargaan terhadap seniman-seniman tua, khususnya untuk Pétruk. Suksma ring murdaning jagat Bangli utawi wakil duéné. Iratu sampun peduli ring déwék titiang, perhatiannya luar biasa terhadap seniman tua. Iriki genah ring papan titiang ring siwa tua genah. Program pun uling, pasti uling beliau dilantik, bu program khusus sama Pétruk, drama seniman tua, utamakan Pétruk. Luar biasa. Program luar biasa. Program itu? Program kremasi gratis. Pak Bupati, batal. Batal. Batal, batal. Iya, tuh. Eh, nanti punya orang ini. Mencari cakone suwun ngomong sih orang suksma bungut. Bener beliau ada program ini, kadé aja program lu. Krepek kremasi massal. Itu kayak selama jangan abis kena ya, kremasi itu koné waktunya. Oh, gitu. Yén becik orang cang pang ada mati koné ngidang. Oh, gitu. Yén nu ledang itu sang yang miji. Cang lantang tuh ketinuk ring semeton titiang nyama braya, apa malih mangkalaning jagat Bangli, murdaning sané tiosan, suksma aturang titiang, ledang presiden, oh, wong ini mangkin. Titiang saking Paseban Bali, Kabupaten Bangli. Itu mesti ngeling nih ngomong biasa. Itu terharu gitu biasa. Apa? Ngeling tuh, apa ngéngkén ngeling? Mesti ngajak-ngajak ngeling gitu. Man ngeling, mata mestinya tuh udah bungut mestinya. Ini sing ada ganjel. Sing ada ganjel, matané tutul, bunguté ngecék. Jadi ini tuh, saya ngajak cai jadi mamarekan. Benar itu. Oh, di ngiring sapamargan. Ya. Sang Prabu. Sang Prabu. Nuwun cegah. Urun-urun, jangan sing drama. Ah, kalau ajak latihan, ngelekek. Mulai, hitungan nomor dia ajak latihan, hitungan satu nih. Eh, ini urun-urun, jangan ini nah. Ya, ané mapayas si Gondrong tuh dari apa? Oh, ané anu tuh, oh, Pati Agung. Oh, Pati Agung. Pati ané cenekan Pati Alit. Oh. Ada. Saya ngomong aja bangsat. Cang takon, oh, ané kéné tuh tawang cang, ané kéné tuh cang, saya balik. Ané hernia tuh, hernia. Pati Agung. Pati Agung. Oh. Ané kéné tuh pati apa? Pati ngecek-cek. Cang nggak belajar, tapi nak ngaji itu. Kita belajar sambil jalan, oh, gitu. Tidak bisa kita belajar diam. Oh, urun-urun. Kalau kita belajar diam, berarti Anda tidak bisa menyimpan. Belajar berarti sedikit masuk. Luar biasa penyimpanan di otak Anda. Anda anak milenial, tolong tangkap perkataan orang tua. Ya, ya, ya. Jadi penyakit dan ini. Penyakit. Mamitang lugra titiang Ratu. Ya. Gamelan. Titiang parekan dua sareng kekalih sampun siaga niki. Ya, wis sampun mau Ratu Guru. Titiang, titiang Ratu. Woi. Titiang parekan duwé nénten purun yén Palungguh Prabu medal Ratu, anggo-anggo sayuwakti titiang nganten siapa medal Ratu. Hah? Titiang. Bagus, bagus tuh. Titiang. Aéng bawibawa. Nggih, nggih. Bawa prabawa ring angganing Ratu. Titiang. Inggih. Tan purun ring linggih Ratu. Lagi. Nangis tuh. Nggih. Punapi? Wah, adi sampi kiak-kiak. Bang, ini maksudnya saking mawibawané sampi lewat, wih, kedangan Dwagung, kiak, kiak, kiak. Gugu, kan, gugu, kan, gugu, kan. Oke, dong. Inggih. Iki Pandawa iki. Aduh. Ritatkala gelah meliang-liang alun-alun. Inggih. Aduh, tiang lain listrik lilikan. Nggih. Seliput gelah. Wih, kenapa itu? Ungkap tiang. Oh, kadang, kadang, batisnya kuangan suak, kadang. Lucu ternyata. Banyol lah, banyol gitu. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, Dwagung, pokoknya Dwagung harus sabar. Dwagung sabar. Inggih, napa napi? Nggih, nggih. Eh, tuh, tuh, ada sembang orang. Petang. Oh, ngénten niki. Oh, dramané ulung. Dramané ulung, ulung, ulung. Adi drama nguluk-nguluk. Men petang jadi adi semang orang. Lah ngomong drama nguluk-nguluk. Men ada lantas petang jadi semang jadi ketawa loh. Oh, bener petang. Hah? Ngomongnya men petang orang. Petang orang. Yang Calonarang ya, Kek? Oh, nyawa Calonarang di Kediri Calonarang. Eh, satu anu, Dokter Nando. Bawang. Iya. Iya. Tugas ini, ini. Tapi iya. Patut menang. Oh, kénten. Iya, iya, ini campur kénten. Iya. Lurus, lurus, iya, iya. Jangan, ayo menang. Jadi aku pasti. DPR medal. Oh. Ini kalau ngomong ya. Kencang dulu, Amang. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Milu apa? Apa ngamah? Apa ngamah? Iya, Bo. Ah! Jelema ni ujang jelema. Pasti, pasti bener. Panitiané imang adan drama gong sing masekeh. Unen-unen besar. Aduh, unen-unen. Parekané, parekané, aduh, unen-unen. Hah? Parekan? Parekan. Oh, parekan. Sira kagak. Parekan atuh niki. Sekan. Sekan. Eh, pidan sing kéné bungutné. Maratu bungutné. Né madan bungut era baru ada. Sekan. Harus tegas, harus jelas, berarti era baru. Sekan. Bangliku dulu tidak begini. Identik dengan kota mati. Tapi sekarang tidak lagi. Bangli era baru. Kerasan tepuk tangan, aduh. 2 minggu nggak apa lanjut. Lah, sing gitu. Medalé mangkin punapi? Sekarang. Nggih. Kan sebetnya mau. Apa sebet? Sebetnya. Bumi kalah, bumi ini perubahan luar biasa, udah sebet-sebet. Sebet. Oh, aduh, pegawai nyam-nyaman ini. Men mangkin tiang ngibur, punapi carané ngibur? Tiang nak turunin, tiang nak pada karo wau. Kalau diriku. Tiang kari PTT, pada kari PTT. Pengabdian. Nggih, durung lah tiang tawang. Pantas hidup yo stunting. Stunting itu napi? Sing nawang stunting. Napi madan stunting? Terlambat masa pertumbuhan. Ah, tanya orang kata bungut yang bejak. Sekarang. Kok makin ngiburin api kan yang Bono, gelah. Hai, ada di TV-TV. Oh, ada rayu-rayu. Oh, ngerti, ngerti, ngerti. Hai, cowok. Hai, juga cewek. Bapakmu pedagang kabel, ya? Ih, kok tahu? Sebab, ya, begitu kau ketemu dengan aku, hah? Kau menyetrum hatiku. Nice. Nih, nih, jadi saya ngerayu. Bang, nih. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ngojek online, ya? Oh, loh, kok tahu? Oh, karena kau telah mematiakan hatiku. Hai, cewek. Ada cara gelem ulingan sih, ngomong. Hai, aneh nih jadi. Hai, cewek. Hai. Bapakmu pasti tukang ojek online juga, ya? Aduh, kok tahu sih? Tabrakan di Balang. Hei, hei. Mana luwung, mana luwung. Oh, ada luwung. Hai, cewek. Ibu lagi. Hai, cowok. Bapakmu pasti jualan madu, ya? Loh, kok tahu? Oh, karena senyum manismu telah menjatuhkan hatiku. Iya, cantik, ya. Eh, nggak mau lagi. Hai, cewek. Asli loh. Bapakmu tuh jualan madu juga, ya? Loh, kok tahu sih? Aduh, bangkiangmu kayak kumpulan nyawa. Saya nggak ada melongan. Nah, itu rayu-rayuan. Yang dua-dua tuh kan orang masa bilep, ya? Nelan, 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 pang patuh karene, pang patuh karene. Mangké jani kéné né, pujang Ratu sedih-sedih. Kenapa puniki jagaté? Ada sebet. Nah, berapa? Banyak madrama deh, memunyi. Nénten mapisalah rumah timo kabeh. Makta pamargi kadi mangkin. Kawiaktiané tawang, Déwa Nyelima Ratu kayun. Duaning napi sané kayunan Déwa patuh kadi pangrasan. Wénten iriki dados rabi ganjaran dening Prabu Déwata.